Lero panyasa voice box a Captain Bones akulankhula kunena kuti padakali pano sitingamabwere pano nkumayamikira apita muthalika kapena kuwadzudzula apita muthalika ndi chipani chawo cha DPP ndi mmene zinthu zilili kuno kwathu kumalancho kuti anthu atu sanalowe mu ofesi ndodo yachifumu apita muthalika sanalandire komanso sanalumbire kuti pano tsopano ndi mtsogoleri wa dziko chisankho anawina koma kulumbira sanalumbire ndeti tilikire kaya kuti mwina akalumbira akasankha nduna za nyuwani akasankha maboda a nyuwani ndi kuona ndi mmene ntchito za boma zikuyendera pamene nokhoza kubwera nkuzana kuti apita muthalika alephera kapena apita muthalika akulondola pakali pano tiyeni tideke kulankhula kumeneko kwa a Captain Bones ndipo akamaliza timati musanachoke mutuze maganizo anu in the comment section below pompano panyasa voice box. Pakadali pano kamadzuka bwanja imwene tikumamva anthu amene akulimba na DPP ati akuyidzudzula pa nkhani yake iti ine sine wa DPP koma DPP amene akuyidzudzulawo akuyidzudzula pa zifukwa zake ziti za 2019 za 2020 kapena za 2025 chifukwa pakhala kusiyana. Okay, inali zofoka zake 2019 tinayichotsa mboma nde yabweraso chimodzimodzi MCP 1994 inayichotsa nde yabweraso yalephera yapita nde awati aone abweraso atilongosola kapena ayi nde kumayinena kuti yalephera chakuti zaka zake ziti mwezi wake uti mboma sanalowe olimbana DPP padakali panopa ndi amene muwaona kuti alibe fundo zomveka ndi chifukwa tibe nthawi yomayankha yomayankhula zimenezo sikuti ine ndisapota pende kusapota ayi koma nthawi zina zako amadzudzula chinthu uziona chimene chinthu chikuyambira osati chifukwa wewe uli madzi unaluza ndiye basi ungotengera zifukwa zako za kampeni nkuzibweretsa lero. Nthawi ino si ya kampeni yayi ni nthawi yoti a DPP akalowa mboma inde chilolezo choyera boma adachipeza koma akalumbiritsidwa akapatsidwa ndodo ya utsogoleri upresident usamangoti wawina amene kalaweni yayi kuli ndodo ya utsogoleri imene achakwera akapatsi Peter Muthalika ku Blantyre ku stadium ndodo ya utsogoleri ndi inda abweza iwo amene anayitenga kwa Peter Muthalika imweyo ndiye palibe chifukwa chonyozera DPP kalo kuyidzudzula yala kwa chani yakhonza chiyani palibe chimene yachita padakali pano. Zonse zimene zikuchitika padakali panopa zikuchitika under administration ya achakwera anthu azidziwa zimenezi. Administration ya DPP ya Peter Muthalika sinalowe kuti ambe ntchito ilipo yonse iyi ndi membership body membership ye members ya achakwera amene adayisankha. DPP sinasankhe munthu sinasinthe nduna sinasinthe body members ma directors sanasinthe asachuma ndomwe acha MCP. Zonse zimene mukuziona pano zimene zikuchitika mboma padakali pano inasankhidwa gulu ndi MCP kamafuta kukweza kaya kutsitsidwa chiyani ndi MCP imene idakhazikitsa zimenezo. Ndiye palibe chifukwa kuti DPP yamba bwino kapena yakuitsa yamba kuipa nthawi imeneyo sidafike uyoyo woteroyo alizifukwa kale DPP iyo ndikuti mutaka sugwira ntchito. Ndizoona kwambiri chilimbikitso cha DPP mbetingayike inenso ndikunyadiyeni kwambiri chifukwa mmandipatsa mangolomera mkamatero sinditha kubisa zelu sinditha kubisa mawu mundipatsa mangolomera tiapatse chilimbikitso kwambiri anawonso a DPP iwo a DPP chimene angachite amalawi za misewu alibe nazo ntchito vimabridge alibe nazo ntchito kazipataka ndi zichana alibe nazo ntchito chimene amavotera amalawi ndi chakudya. Misewu kuda alibe kale ndi kale osati awabwera misewu president amene akupanga chitukuko akamapanga zakudya kwa agriculture kusamala chakudya misewu imapangika yokha kudzera mu agriculture momwemo chifukwa agriculture ndimene abweretsa chuma mdziko fodya chimanga nyemba ntedza khobwe kugulitsa kubayiko yenanso mbewu ngati zimene zozo chimanga likhoza makaniza koma mitedza iyi nyemba soya zoti panga nazo ndalama zambiri ina fodya zambiri kwambiri nde akangoyamba kuba chuma cha agriculture chifukwa agriculture is a daily basis nditi ayiwononga system yonse ya zachuma awononga chifukwa boma ili njira zambiri zopezera chuma
pali zitukuko zina timangoti achakwera apanga chakuti iye akuti apanga chakuti sizikhala zathu zangochitika mboma limenelo. Kuli stadium ya kulilongwe ija ya Bingu Stadium, kuli lodge ya 5 Star Lodge, kuli misewu ina ikuluikulu si yathu, ndi ya ku China, ina ndi ya Japan. Eni yake aja akapanga misewu ija mchitukuko ngati mdziko la Malawi, misonkho ya mmene muja imapita ku China. Pa nthawi imene tikumaliza kulipira kuti adyeradyerapo anthu aja, chimakhala kuti chichi chaonongeka chatha. Tione ngati stadium ya Bingu Stadium, Bingu Conference Center ya kulilongwe, si zathu nza China koma zili mdziko mwathu. Anthu amvetse motere. China ikulemera ifa chani, ikumanga zinthu m'mayiko ena mu Africa. Nde ndalama za mmene muja kukakhala masewero amagawana mapercentage, ena apita ku China. Nde amatiwuzana kuti ichichi mapercentage akuti akakhala mwakuti nde kuti mumalize pathika zaka 50. Nde chinthu chija chimakhala manja mwa China pa zaka 50. Pa nthawi imene tikumaliza kulipira kuti chikhale chathu, ndi muchatima timaona kuti chikulephera panga lipeya, sichikupentedwa. Chimakhala kuti chinthu chija tidamaliza kulipira nde umphawi ndi wathu tsopano. Mone Bingu Stadium anaba mipando osachedwa ya nyuwani yabwera, anaba zimbudzi ya nyuwani yabwera. Wapanga replace ndani? China. Eni yake achimene chicha mudzaone pa nthawi imene kuti chili manja maboma ncha Malawi tsopano tamaliza kulipira. Kungoba mpopi wenu suweji eni zimbudzi enizo sadzapanga lipeya. Pano pakuli smart chifukwa chani? China eni yake. Ya mukamba tizoona chifukwa manena kuti ukakonda kwambiri umasokoneza zinthu. Amati mwaphwanya tebulo kapena mwanyula maliro eni yake chifukwa chokondwa. Nthawi zina kukondwa mopanda limit. Chifukwa tinapanga chisangalalo, tinapanga kampeni, tinadzudzulana, owina wapezeka pa mpikisano uja. Tsono pano chifukwa cha chisangalalo akulankhula mwala kapene administration idakali panopa si ya DPP ndi ya MCP monga ndafotokozeramo. Koma zimenezi anthu sakudziwa, ena akudziwa machitira dala chifukwa tinangonena kuti MCP yaluza yatuluka. MCP sinachoke mboma iyayi. Wonse woyendetsa zintchito zonse za chuma cha boma ndi ntchito zina zachipatala kachina chilichonse ndi a MCP amene asankha achakwera ndi gulu lawo adakali mboma. DPP apita munthawi akalimbiritsa, akalimbira loweruka lino, akalowa mboma, akasintha anthu aja, ndeti zonena kuti ayamba kugwira ntchito. Awawa anangowina mboma sanalowe. MCP inalengeza kuti yaluza sinachuluke, anangochoka muna president ndikuthetsedwa nduna. Koma administration yonse ogwira ntchito onse a MCP adakali boma momwemo. Awawa ayamba kugwira ntchito wiki yamawa. Koma zintchito zawo ziyamba kuoneka kukhala m'maofesi, choyamba tiona kusintha maunduna, kusankha maunduna, komanso ma board members, ma directors, kusintha anthu amene aja. Kukhala kusintha kwakukulu kwambiri. Kunokima kuja kumafutako, aphwasula board member yoseja ayiphwasula, ayikako ina. Ndeti yambo zione kuti DPP yamba kugwira ntchito tsopano. Ndezo yamikira nzolankhula tazipeza nthawi imeneyo.